Papa tili mtauni ya Rabat za kuona anzatu umu maroundabout mwao mitengo ndi antu sadula yayi mitengo taona kukenonso si omwe mkati mwa tauni koma ndi mitengo ina yacho kuti anthu akuzokhala ndikuchezerapo. Maminibus awo ndi awa onse amakhala imodzi. Aha, Rabat imene ena aje ndikumafunsa kuti kodi mameya inunso muli kumeneko, what are you raining? Tikuphunzira scorchers pomwe kutitenga, sangotengera kuti scorchers atitenga komanso titengere kuti kodi tikuphunzirapo chani pomwe tili kuno. Zikuoneka ndithu kuti ngati sogoleri ngati meya wansi ta planta kunokonso tatengerapo mwayi kuti tiphunzire zinthu zina. Taphunzira kuti kwanza kuno ndikotentha kwambiri, koma ngolo kuli kotentha mukozaona mauzo awo akuoneka green awo, koma kunoko ndi kumalawi kwathu. Kumalawi ndikozizira, kuno kwanza ndikotentha, koma ndi chifukwa chani akukwanisa kupanga town yawo kumaoneka ya green choncho. Ndifunso omwe tili nayo. Kuli mitengo ina yache kunoko mwina nazaidwa 20 years ago kuti mitengo ikule imatenga nthawi koma bekuoneka bwino. Chifukwa chani? Udindo ena akakhalapo ena akachoka, ena wasamayimisa chomwe anayamba ena kupanga, amangopitiriza chomwe ena anayamba kupanga. Ndi moyo omwe amakhala nawo kunoko anzatu chifukwa maiko adzinzatu akutukuka. Ndi chimodzimodzi ife ngati asogoleri tikayenda ndikuona zinthu ngati zimene tizizitenga tikapita maiko mwathu ndikukayiserako kupangako kuti mwina dziko lathu tikozomanena iya tikufuna zinthu kuko iya itauni yathu koma tikumayenda tu matauni anzatu. Ndikozokupangani chichi, ndikozokuonetsani chinthu china choti muone. Sada ndaona tasamala amene ndikozokuonetsani potsepa tu aka kumalawi timakacha kuti ka island kakuoneka ukwaka ka island kamene kaka mukozoona ma billboard pali imodzi masana imaoneka choncho, usiku billboard ndi digital ibawala imene iyi. Mukozanso billboard hapa zinthu zooneka kuti town ikuoneka. Tiye titenge mu town mwathu mupeza pena pali ponse kuti kupose papa pakanazaza ma billboard pena pali ponse, ma billboard pena pali ponse. Ndiye azatu hapa choncho azatu muone chigari moto icho chikudusa apo icho chimene chocho chikusesa ndichosesa chimene chocho icho chikudusa apo chimene icho chikusesa chimene chocho ngozokuona choncho chimene chocho chikusesa ndithu chikupita mashopu swali nayo mwaona apa umu ndi town azinzangawa aulaya akhala pena pache akumwera madzi paine papo. Kodi izi zitazika ku plant ya kuchaulaya zibedwa anthu sizibedza izizi akuba anthu koma anthu sasa mawa ndionabo Gerard tasaukadala tili modzi kuno nawonso ali kuno malingana ndi ntchito zawo nawonso amathamanga takumanaso konkuno nawonso anaona kuti sangangobwerera ku Malawi, ananena kuti scorchers pomwe kuchita bwino inenso ndiaonere atsikana amene wawo ndeti nawo limodzi amene wa MP. Koma bwana MP ine ndifunse nawo kodi izizi ma MP m'magawo parliament simmaona zikhandu umwini wachitukuko chimene chikutani kodi
chikuchitika mumadera mwathu. Ndikupaseni chitsanzo ameya boma tatimangira kuchipatala ife kwathu kunzu kuti timadika didi health center chapata chanyuwani madzi abwino mipope yabwino kungotha mwina miyezi 3 akanakabaiba miyezi pakizo mipope ziti maona pamene pomwe tisikuzienda khale ndi umwini wa ziti ole niyo tisiti yamika blanda atukhala kuti aika umwini munthu zikuziitani kuzisamala mabili mmaika mmasiriri muja ye mabili meka muja yambaje kuti kupeza nkakudani akunyamula zimene tiwapanga chitsanzo mitengo imwe iona kunoko ndikotentha azanga aja umwe munaona pa Ulaya kumangondinena atu amwe kodi wembeya ukabwirira ublanta ukapanga chani taona kuno ndikotentha kwambiri koma mkoza kuona apa pakapinga wawo mina kuonekera faja umwini anthu akuyikapo mtima I think maganizidwe athu yofunika tisize kaganizidwe ameya china chomwe ndinakuwuzani ine nchakuti kunoko ndikotentha iwo wawawa udzu wawowu umakhala bwanji wobiriwira ku mtawuni mwawo ngati choyambirira anthu awawa amaziwa zoti madzi ni moyo sana kweze mtengo wambiri wa madzi alibe madzi koma mitengo ya madzi awo ndiyochipa kwathu tili madzi kwa mitengo ya madzi yathu ndiyokwera chimodzi chokati ndiyankhile so sitingathireso maluwa ayi kuchirira Malawi ena ndikosobavomeredza ningano kuti kukhala pasi kuona kuti njira izomwe tingapanga asati kunoko tomwe amapanga tini madzi ku Malawi kuti anthu amachapira zovala madzi osukira mbale madzi omwe timataya madzi athu omwe amasamba kumoroko kuti tomwe taphunzirapo madzi onse aja samataya samangopita mutsinga madzi onse aja amakuza kuwaika pamodzi ndikwakonzanso ni madzi omwe amathirira pano mumusi kuti ni madzi omwe timagula okumwacha omwe amagwisira ntchito koma ni madzi omwe aja omwe timataya ku Malawi madzi omwe timayuza ngati masowa system yathu aja amaphatikiza madzi amene aja ndikwabweresanso kwawo anthu aja ndikwagulisa mudingo ochipa madzi kuti azithirira choncho eto amwe koma ayi ndithu mitengoyi mukuona kuno kobiriwira ndithu kutchire ngati kunoko ku desert kumakhala kuti kumera mitengo ife tili ndi nthaka koma blanta muja mitengo mutilibe mukoza kuona umwini zonsezo zizithekeni kusintha kaganiziro anthu andali asinthe kuganizira mwake amalawinso asinthe kaganiziro tikasintha kaganiziro tinachonso ku Malawi zakaonani chosintha koma tikakhabe tsono inu mukapita kumudzi panopo 5 mmene kumudzi anthu akunena kuti ayi Jomo wachoka kuno mukapita kumudzi mukagwira ntchito chotani asali andaule ya ine Jomo ndinabwera kuzatumikira Malawi osati ndiye tikabwera kumene kuko pachamayamba ndinoko apa mwangondera yana masiku avuta achani tikamagwira ananja ndikapanga bunthu ndinono sokabwera ameya akupanga nkhanza iye akulima ufulu akuta koma mkamamenyedwa ndimaberedwa ndinono ndikada mumayiwalira aso kuti ine ndinakulira musiriti ndimaziwa ntenero chomwe ndingalankhule ndi mwana musiriti kumpizisa kwaje sikukumpizisa kundendeya timaziwa amene timawezikana kuti anagaziza akulena madiyayo ziko ngati lino ukuze nabo kalikoti anthu ali ndi ufulu koma ufulu wawo ndi malire ku Malawi ufulu wathu simaumvezi ku Malawi kuzompeza munthu autati akutaya boto kutayirapo iwe kukamuuza kuti amwene mukutaya boto akuza ndi ufulu wanga zimene zimachitikira so ngati tingaganize ufulu wathu tikautengera pena pacho paibe chomwe chingachitike dziko lathu wakafunika kuti wina aliyesa kamanira za ufulu wake azikumbukira kuti wina afa ali ufulu wake dziko lathu kuti litukuke tisokoze chikondi tikugwirana amanja tikugwirira ntchito limodzi mmene anenera zinazi na Ulaya zinazalidwa kale kale koma anthu amangopitiriza kumasamalira koma ifeyo chomwe anayamba ena achera achakabwera amachiwononga kuti iwonso ayambe chawo dziko silingatukuke cho yeah, I can give you example. Give me example ambiri. Okay, takoza misewu ina aje abwino kandi kulilongwe kandi kuplanta chomwe chimafunikira ndi chani misewu changati sinati imalizisidwe
koma pena ngamabwera zuko koma kwa pesa chitukuko china wayamba wina timazachisiya chitukuko chicho ndikuyamba chitukuko chathu tifake tili pompaja koma kuchitenga kuti awanambira apa alekeza apa ife tichiyambire apa tikachilekeze apa ziko zokuyenda kwambiri ameya mawu omaliza poti tili paulende bokona mtown muno ife takuwuzani kuti tikuyenera kuyenda nanu pasi sitiyenda nanu galimoto mulimonse ndichifake dzomoto amakonda kuti ife tikabwera kuno maona noka zilotakwera kapepani tikuvutitsani zilotakwera stima yomwe tayenda ulendo wa utali timawa zitochepa ichomwe mukati buleti treni taiona kunongo ndizoteka osati kukwera ndi mbuzi mu train iyayi amwene nkosa chani iyayi chini treni ya town chabwino zotikabwira kaisesa kuti pange implement zinthu zili sizingateke zonse mothandizana ndi ine makamaka chomwe ndikufuna ukhondo wa mtown uchi amalawi tikasika maganizi tikapitani onse mani ndizoteka ine makaso anga ambulance ndine